बेसिक टर्म्स हम लोग डिस्कस करते हैं जो आयुर्वेद में जनरली से आपने श्लोकास वगैरह बताया, सो श्लोकास का इट रिलेटेड टू हीलिंग और देयर इज अ साइंस दैट इज हिडन इन द श्लोकास? There's a science which is hidden in the shlokas. ओके, Yeah. Do you want to know the history? या Okay. ऑब्वियसली। So it is said that Brahma smrutva yusho vedam. हाँ, कि ब्रह्मदेव को वेद जो थे वो उन्होंने कहीं पढ़े नहीं. It just occurred to him. ओ Yeah. ओके, फिर this was Ayurveda is a science which was passed down. It is not written anywhere. It was passed down from generations. कि राइट, ब्रह्मा से दक्ष प्रजापति को, वहां से इंद्र भगवान को, अश्विनी कुमार को, और जब पृथ्वी पे जब एलिमेंट्स या जब डिजीजेस बढ़े, तब ये ऋषि मुनि गए भगवान के पास और ये आयुर्वेद मांग के लिया गया उनसे. So it wasn't passed on in a very elaborate way, but it was taught or passed on in the form of shlokas. Then these Ayurved, yeah, these Mahagurus, they passed on to their students through Gurukul system. ओके, So, so each Mahaguru या each Rishi had their own way of teaching it to their students, जिससे अलग अलग गुरुकुल या अलग अलग form of treatments बनते गए. आयुर्वेद के अलग अलग line of सेक्शंस thinking, हैं, sections बनते बनते गए. गए, कोई शालाक्य तंत्र ENT में, कोई surgery में, कोई ऐसे. So Ayurveda is not just home remedies. It is surgery. It is prenatal, postnatal. There is a lot. There is Rasayan Shastra. There is so much to learn in Ayurveda, and everything is in the form of shlokas. To understand the body type, to understand the disease, then to understand the reason lying behind the disease, and then finding a cure for it. So shlok में सब कुछ है.